presiden lah yang mengepalai membawa parti PDS masa itu ke daerah sempurna. Disokong PDS baik menjadi ketua. Kadang-kadang bila sudah kita pemerintah sudah rakyat sama bersatu. Apa berlaku selepas itu? Di sini mungkin jalan laju sini berulah titik tolak perpecahan kita sekali lagi. Bermain isu bangsa dan agama. Jadi kita tidak boleh rapat. Pantai Timur terasa dianggap kirikan. Karena dalam situasi jalan bila Pantai Timur terasa dianggap kirikan, apa berlaku? Jadi usul-usul mati percaya dikembangkan. Apa pilihan kita ada masa ini? Akan lambat sampai dan saya rasa akan Tun Mustafa sudah tidak bermain. Mesti mau jalan jam 8 sudah. Percaya sudah kita bermain. Kita boleh pakai. Kalau program jam 2 mungkin boleh kita bergerak. So apa pilihan? Sekarang tidak boleh. Karena isu bangsa dan agama memaksakan kita dimainkan dengan agama. Ketidakadilan masa itu berlaku. PDS waktu itu bukan digelar Parti Indonesia sampai Parti berbilang kau dan kawan-kawan saya. Tetapi apabila mereka apa berlaku? Ada sungai berat sebelah masa itu. Ya sekarang ini everything less. Maka Pantai Timur rasa dia ada kirikan. Akhirnya apa berlaku? Orang Sabah panggil UMNO. Sama jelas. Salah UMNO. Lepas itu saya mau tanya dengan orang satu orang berada. Salah UMNO. Salah kita. Jelas. Kenapa kita panggil UMNO? Sebab orang Sabah masa ini sudah tidak ada pilihan. Everything become less. Karena hasil perpecahan itu terpaksa kita minta tolong dengan orang luar. Maka UMNO mengembangkan setelah 60 tahun termasuk dalam sepi saya tuan jangan pernah menidakkan sejarah dan hakikat. Saya tidak pernah malu untuk mengakui bahwa saya bekas pemimpin UMNO letaknya di bumi Syafi'i bekas dari presiden UMNO. Tidak ada siapa yang menafikan perkara itu. Salah orang lain benar. Ada faktor dan sebab yang saya sudah sebutkan tadi. Karena sebab orang saja daripada kesilapan. Kita mengharapkan UMNO masuk bersama agar dapat menyelesaikan masalah kita, menyatukan orang Sabah dan setidak-tidaknya memajukan Sabah ini etnis sama tinggi, duduk sama rendah dengan negeri-negeri yang ada di sekitar sana. Lihat secara bagaimana itu kita baik masa itu. Kalau di Perak ada macam, tapi contohnya membuat kemasukan ada bersama. Kalau kamu baca adakah kita belajar mengakibatkan orang Sabah bersama? Ada hak apa hak tuanya. Lahir banyak pati-pati yang ada bersama untuk rakyat. Daripada perpecahan PDS lahir banyak pati. Itu tidak orang tahu bahwa pati saya banyak. Ada dia punya perseden justru ada perseden dia gagasan. Ada perseden saya adalah pejuang Sabah. Walau pecah-pecah saya mau tanya dengan orang Ranau. Kalau kamu tahu maka kita diperintah untuk apa yang sama masalah 30 tahun. Jangan malu untuk mengakui saja masalah. Nah zaman berubah, zaman berganti. Dahulu UMNO kuat. Lepas itu bila dia lawan PDS kuat. Tanpa Sabah dan Sarawak pun UMNO boleh memerintah Malaysia masa itu. Kamu ingat sejarah ini. Waktu dia lawan dengan Sabah ikutkan, Sabah tidak ikutkan. UMNO masih memerintah Malaysia. Kuat bertiga kursi di Parlimen. Kau ikut pun oke, kau tidak ikut pun tidak apa. Berjuang bersama-sama di tuan. Setelah zaman berubah situasi politik Malaysia. Hari ini UMNO sudah dewasa. Ada. Hatta kerajaan perpaduan hari ini pun bukan gabungan bersama-sama dengan ditunggangi oleh UMNO lagi. Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri bukan Perdana Menteri apa. Karena Perdana Parti yang membentuk secara mutlak di Kuala Lumpur akhirnya kerajaan perpaduan dibentuk. Nah ini sepatutnya membuka mata kita. Apa maksudnya? Sepatutnya menyedarkan kita bahwa sudah
not a particular race of religion. Betul tak tidak? Unity dibawa oleh yang berhormat dan Indonesia. Dan maka dari itu tuan-tuan kita belajar kalau kita sesat baliklah saja ke pangkalan jalan kita. Wah itu kan jalan. Maka itulah yang akan yang secara ini tuan-tuan, walaupun dia kongres dalam UMNO setidak-tidaknya tuan-tuan dia mempunyai courage, dia mempunyai keberanian untuk menongkak arus balik ke pangkalan jalan dan membawa satu kelompok perubahan di Indonesia. Ini yang ada dengan pemimpin-pemimpinnya. Dari tuan-tuan sama kayak saya tidak mau cerita panjang pasal sejarah. Orang di sebelah sana bukan motifnya sendiri. Cuma saya mau ceritakan sedikit sejarah ini supaya saya mau ada sedikit kesadaran dalam jiwa khususnya anak muda. Kenapa pilihan raya pada kali ini cukup penting untuk Indonesia? Kita jauh ketinggalan berbanding mereka. Betul dan tuan-tuan yang siapa sekalian? Mau jalan-jalan? Kenapa anak kita yang berpendidikan? Mau saya jalan-jalan? Boleh? Kenapa anak kita yang cerdas, ada pengetahuan? Hari ini kita akan berhadapan dengan pilihan raya. Maka apa berlaku diadu domba? Pilihan raya ini akan menentukan di mana Sabah dalam tempoh 5 tahun. Menyerahkan hak-hak Sabah aspirasi. Pilihan raya ini juga yang bakal menentukan bagaimana pola politik pemerintahan kerajaan persekutuan 3 tahun. Saya bukan sangat, saya tahu dengan hari ini kita pilihan raya memilih ketua menteri, bukan memilih perdana menteri. Apapun keputusan di Sabah, perdana menteri akan tetap Sabah. Ingat ini kita memilih ketua menteri. Mereka cakap banyak pilihan di Sabah. Tidak banyak pilihan, banyak pasti, tapi tidak banyak pilihan. Kau tunggu pilihan raya kita. Saya ajar kamu bagaimana memilih. Kalau kamu terima, kalau kamu terima, apa saya boleh buat? Ada banyak pilihan yang ditentukan oleh mereka. Berapa ramai orang random yang tahu di dunia Sabah sudah mencipta rekor dunia. Kamu tahu tak? Kamu ingat sejarah itu apa dia? Letakkan dalam hati. Negeri yang paling banyak padi di dunia adanya di Sabah. Sabah Maju Jaya. Paling banyak padi, paling banyak presiden. 73 padi. Kalau mau orang Sabah bersatu, 73 padi, satu padi saya kursi. Bila berjaya bagaimana menentukan minyak kita hilang buat selama-lamanya. Pakai apa? Pakai bulan dan bintang. Main jus dengan bulan bintang. Oleh kerana semua 73 parti ada satu parti satu kursi, bagaimana kita memilih ketua menteri? Main jus. Begitu. Adik kita ini tidak tahu. Adakah itu boleh menyelesaikan masalah kita? Buat diserahkan kepada mereka. Tidak. Betul kan tidak? Itu bukan jawaban dia. Terputus kita dengan keluarga. Perlu diingat. Pilihan raya kali ini apa lagi? Ada banyak tanah. Ada barisan Malaysia. Kalau tidak ada JS. Malaysia ini Pakatan Farah. BTS Pakistan membuat membentuk satu gabungan, betul kan tidak? Felda terbesar di Malaysia ini. Jadi dalam banyak parti ini cuma ada 5 bukan di Jaya, tapi di Sabah. GRS banyak parti di bawahnya lagi. Tapi kita tengok satu-satu ini. Kalau kamu tengok satu-satu tak gila kita. Dikasih sama orang Sabah. Tapi GRS kan satu logo, betul kan tidak? Di bawah GRS ada banyak parti.
adalah pilihan kedua. Pilihan ketiga kita dapat harapan. Oh, sekarang PMX rasanya ada tarik-tarik. Kasih pula apa kata harapan percaya itu. Maka apa pilihan kita adalah saya. Jadi saya mau tanya dengan orang Ranau. Tun Mustafa sudah tidak bermain. Pak kata Indonesia mau coba-coba Pak. Percaya sudah kita menang. Silakan Pak. Kalau mau try lagi. Siapa bergerai barisan nasional 30 tahun mau coba PMX. Di Kuala Lumpur pun janji dia macam-macam. Hari ini kita perintah, esok harga kita turun. PBS. Nah, waktu itu bukan digelar Pak turun ke tidak? Pati berpindah. Esok kita perintah pendidikan percuma. PTPN hapuskan. Pak kemarin saya pilih sekolah anak saya baju-baju semua. Satu lagi. Satu Sabah panggil UMNO masuk ke Sabah. Kamu percaya? Di sebenarnya banyak kasih banyak janji santai kan? Mau try di Sabah? Ya coba Pak. Salah kita. Silakan. So kalau kamu rasa tidak boleh jadi ketua ini, seperti kamu Pakatan Harapan. Because kalau Pakatan Harapan dapat kursi terbanyak, jangan tidak boleh jadi ketua ini dengan orang luar. Oke. Cakap Melayu tidak ada. Mengembangkan sayapnya ke Sabah. Pak Cima kau belajar Inggris nanti kalau Australia jadi masuk dan seperti saya. Ya benar. Tuan, pilihan ketiga jangan pernah menidakkan saya. Pilihan keempat, saya tidak pernah PBS semata mengakui bahwa saya sudah buat gabungan. Nah sekarang saya bertanya dengan orang-orang balik kepada sejarah yang saya katakan tadi. Kalau hanya ke DMA sudah. Oh saya karena saya orang Maksud dan pakai istri wajib undi PBS. Kalau tidak, sangat tidak ada. Saya mendurhakai bangsa saya. Kita mengharapkan UMNO masuk ke Sabah agar dapat menyelesaikan masalah sisa, menyatukan orang Sabah dan sekadar tidaknya akan majukan Sabah tanpa persibasan apa tidak akan Sabah bisa kita percaya. Sebab sejarah itu sudah dibuktikan dan kita menyelesaikan masalah di sana itu bukan soal bangsa. Arab Saudi adakah dipengaruhi orang Sabah bangsa? Tidak ada bangsa-bangsa lain. Arab Saudi menjadi satu bangsa saja, bangsa Arab. Daripada perpecahan PBS sudah banyak mati. Iran, Irak, bagi bangsa bukan tidak banyak. Satu bangsa tidak ada bangsa lain. Satu bangsa apa Arab ada satu bangsa agama saja, apa agama Islam. Baru pecah-pecah. Maka juga ini bukan soal bangsa, soal kepemimpinan. Kau letak bangsa di sana. Kalau hari ini kalau dia tidak pernah melihat rakyat secara keseluruhan, akhirnya apa berlaku? Kita sudah sebut tadi apa berlaku? Waktu PBS pemerintah bila mana rakyat Sabah tidak disatukan, perpecahan masyarakat Sabah. Bila perpecahan berlaku apa berlaku? Orang luar masuk, Sabah ikutkan, Sabah tidak. Orang luar masuk, kami masuk pada 2/3 kursi. Sudah dia masuk dipecah-pecahkan itu lagi. Oke, kau tidak ikut pun tidak apa. Jangan diurus ini sudah dibubarkan. Tadi tuan, waktu apa pemerintah Sabah, Pantai Timur adalah desa buat dia, betul? Ini USNU tidak dihidupkan. Sebab kenapa? Pantai Timur. Hatta kerajaan perempuan dari nasional. Bila warisan diangkat oleh UMNO lagi. Datuk Sia dihidupkan menjadi Perdana Menteri. Pati India dihidupkan. Pati apa lagi? Karena tidak ada pati yang membisu secara lagi satu awalan pati. Akhirnya kerajaan perpaduan dibentuk. PBS apa PBS? Nah ini sebetulnya membuka pati perpaduan. Dia sebetulnya mengatakan wilayah yang sama pendalaman masa yang kamu bila PBS tumpang banyak tapi pati betul. Orang sama. Sekarang bila warisan dalam kau ada sapi pantai. Buat dia pantai itu. Hidupkan India. Kasih macam dari pantai.
macam atau mencabut-cabut biar sekolah rendah dulu sampai dapat paling kayu paling tinggi dia ketua menteri kedua tinggi di para ketua menteri tidak pernah berlaku dalam dunia hanya di Sabah dan situasi ini percayalah cakap saya akan berlaku dari tentunya perempuan cukup pasal sejarah saya tidak mau cerita panjang pasal sejarah jadi tentunya perempuan kalau kamu rasa kalau kamu rasa ceritakan semua sudah kamu merasa karena setiap wajib harus memiliki sejarah kalau tidak PBS atau Pusat kenapa kalau PBS dapat kursi terbanyak sama ada Jeffrey atau dua pula jadi ketua menteri atau ada perempuan yang siapa sekalian persoalan dia macam saya sebutkan tadi pastikan yang menjadi ketua menteri jangan pula nanti ketidakadilan berlaku akhirnya orang masuk hari ini kita tegas sudah pecah lagi nah, kalau itu pilihan raya ini yang kita lakukan di mana sama dalam tempo 5 tahun sampai ini lagi pilihan raya ini juga yang akan menunjukkan bagaimana pola politik kepentingan kerajaan persekutuan 3 tahun dari sekarang yang sering melakukan perkataan perpaduan hari ini kita dan hanya bukan melalui ungkapan kita buat apapun macam tadi disebut oleh Sumatera kamu tengok jawatan kuasa majelis tertinggi Patiwan ingat ini kita memilih ketua menteri hanya lakukan kata-kata banyak dan spesial orang banyak timbalan dia kalau kamu tengok bagi saya ajar kamu bagaimana membayar cuma 3 saja dalam bagi saya apa sih yang boleh buat pencuri ini orang tinggi baru untuk tidak berbanyak bagi berapa ada orang budaya kita ada Cina sudah mencipta rekod kita lakukan perpaduan ini bukan hanya lakukan semata-mata tapi kita buat betul-betul kerana yang banyak warisan is the way forward for Sabah if you want to be united warisan is the way kita temukan rekod paling banyak tidak kali sebanyak presiden tadi si 73 pagi kalau warisan PSS 73 pagi satu kursi mana-mana saya tinggi ini dan wajib PSS macam mana mau tentukan sesuatu perkara berlaku dalam dunia perkara ada di mana saya syukur macam apabila warisan jatuh oleh kerana semua setuju yang sebelum ini kita diwakili di fitnah di bagaimana kita warisan besar begitu itu kita lah adakah itu boleh menyelesaikan masalah bila CRS pemerintah apa mereka buat diasing kata warga asing perlu diingat siapa sih yang pakai warga asing coba kamu tanyakan kamu paham tidak pakai warga asing yang ada manusia nasional berapa ramai sini yang paham coba kamu katakan jangan malu kamu paham pasti asing dirasa berapa ramai yang tidak paham apa itu kan warga asing coba katakan di dalam rumah yang tidak paham cuma ada 5 jangan kamu malu katakan mana yang baik paham banyak mati di bawahnya lagi sebab saya katakan yang paham dia tidak katakan berbanyak yang paham tapi jika dia paham dia satu lombok paham apa dia kata banyak mati tapi kau tutup itu paham sama paham kan warga asing kalau kita merasakan bahwa dalam tempoh 5 tahun ini kita merasakan kan warga asing dahulu PSS pas sementara sama saya habis sedikit kita sampai sementara saja pas sementara sama ini daripada mana asal-usulnya kamu ini ada nomor 2 sama ada RCI dahulu masalah warga asing itu kan tidak dibincang panjang lebar dahulu di Batam saya masih ingat itu dipanggil ke Bahani dipanggil ada waktu sekarang dipanggil mau tanya dengan orang Danau membincangkan menyiasat berkenaan dengan isu setia yang sama ingat ya dulu kan so kalau kita sama-sama kan ke Bahani boleh ada sekarang bersama di sana so disiasat RCI Perdana Menteri hasil daripada siasatan Menteri pun barisan nasional dipendekkan cerita pasal RCI itu saya rasa kamu tahu sejarahnya maka RCI
Kononnya untuk tukar kan burung tadi ganti sama kan baju. Tapi apa berlaku masa itu? Karena faktor geografi Sabah yang susah jalannya, tidak ada jalan masa itu mengakibatkan untuk menukarkan ini daripada kan pilihan ke banci tidak percaya. Pilihan keempat, maka sudah dua dunia semesta sudah buat lepas itu apa berlaku? Konfrontasi Indonesia balik kepada sejarah yang saya cakap berlaku pelaporan di Malaysia. Ramai orang masuk ke Sabah dan Malaysia saya orang musuh. Maka faktor ini juga mengakibatkan kerajaan Malaysia risau soal keselamatan, maka dihantar immigration masuk, tukarkan dua kan tadi dengan IMM 13. Kalau hanya plus waktu saya ada dokumen orang di bandar tanpa pun di IMM 13 burung-burung dan sisi banci. Kamu percaya apa isunya tiga dokumen tadi? Sebab sejarah itu sudah banyak citranya macam. Kau pergi ke depot tadi kau ceritakan masalah itu punya gambar. Cop sendiri boleh beli di kedai sekilo di kekesan tengah itu. So akhirnya yang original macam sama palsu di Arab Saudi di Middle East satu bang yang original dari bilangannya 336.000 tapi yang palsu jadi sekitar tiba-tiba. Maka harus saya cakap mau cari yang palsu palsukan 3 tukar dengan satu kan namanya ada presiden. Zaman siapa? Zaman Tan Sri Paine. Maka dulu Tan Sri Paine yang berfungsi masa itu dibina. Tan Sri Paine mencadangkan sekarang presiden sama lain ini. Kalau Tan Sri Paine yang mengatakan zaman saya kalau tidak begitu apa berlaku. Kita sudah semasa zaman Tan Sri Paine yang mencadangkan kali presiden sama. Bila bukan Malaysia kan presiden mencadangkan waktu Tan Sri Paine menjadi pengurusi jawatan kuasa pandangan asing tanpa izin lebih sama. Apa berlaku saya sekian saya sepakat. Bila pilihan saya kalau masih yang bersama cakra yang sama maka apa berlaku? Ikhlas mengambil alih di sebelah rumah warisan mengambil alih di sana. Waktu apa pemerintah bila berlaku perubahan kerajaan? Biasalah. Kementerian akan tanya macam mana ada tu Tasri? Kenapa? Dulu kerajaan dulu ada cadangan mau tukar ini kan? Siapa kerajaan baru mau tukar lagi tak? Mau teruskan ke tidak? So dia cakap mau buru pendatang asing yang memegang pati. Dia tak cakap apa? Pati. So kita mau buru itu pendatang asing yang pegang dokumen palsu masuk ke Sabah secara alam. So saya mau tanya ke dia, kalau dalam situasi begitu teruskan ke tidak teruskan? Hakim perpaduan. Sebab mereka mau menangkan. Sekarang saya tanya orang dalam pendatang asing yang baik ini SBS itu ada kami mati betul yang pegang dokumen palsu yang masuk secara alam tinggal di Sabah kerja di Sabah secara alam mau tidak hidupkan sebuah selesai mau tidak kita bunuh kamu tidak belajar maka kita cakap solusikan sama mereka cuma saya tidak berdasarkan lagi pada saya kita semua unit Perdana Menteri kita tidak setia ini macam cakap tadi boleh diteruskan tapi ini nama saya tidak mau 73 Sabah 73 kursi kalau saya bukan presiden nanti kita dituduh kalau buat yang saya sedia kasih ini nama bahaya orang Sabah bahaya tidak nanti didengar ini proyek kasih 240 saya bilang nama saya tidak sebut mau kamu satu tukar tinggi pas sementara Sabah nama sudah ditukar atau pakai dadu kenapa pas sementara Sabah kamu semua orang dahulukan ini sampai dapat sama di kayu paling tinggi kalau kerajaan Malaysia boleh tarik di mana malam ini time boleh tarik di mana tidak pernah pasti hanya di Sabah dan situasi yang berlaku percayalah cakap saya akan berlaku pilihan raya Kimanis berlaku pilihan raya Kimanis orang benar membuat mau kasih projek IC lagi kasih PSS setiap wajib juga unik saya punya bangsa dipindah diubah jadi soalnya ini PSS bakal mengasih IC akan kasih kawan kenegaraan supaya orang PTI boleh mengambil persoalan apa saya sebutkan tadi manis pasangan yang menjadi ketua menteri jangan ketidakadilan berlaku bila kita kalah sebagai masyarakat Syafi'i dan Syafi'i kalau orang Sabah marah sama PSS kalau itu kau masukkan jangan because benda ini kita niat baik dan si main mencadang maka kita teruskan atas faktor dan niat karena kita memburu pendatang asing tanpa izin niat dan nawa itu kita baik kita teruskan cadangan dan si main tapi dipolitikkan oleh mereka sehingga dan hanya orang dulu kita buat lagi macam tadi disebut oleh semua so kamu bantu
jabatan kuasa majelis Pilihan raya negeri kita kalah. bukan hanya Haji melakukan warisan kalah. dan Kita dikeroyok. orang 7 banyak bekas ketua menteri lawan dan Syafi'i satu orangnya. kalau kamu tengok warisan Warisan kalah. orang banyak cuma 3 saja tahu tapi takdir Tuhan apa berlaku orang ini baru bila mereka menjadi kerajaan apa berlaku kita ada orang Brunei kita ada Cina Betul kau bosku. kita lakukan perpaduan ini bukan hanya lakukan semata-mata Dia orang laksanakan kan warga asing. Saya mau bagi tahu dengan orang Danau. Supaya kamu paham apa itu kan warga asing. Saya tanya sama dia dengan ucapan ada yang baru-baru tidak mau angkat tangan. kan warga asing ini bukan saya cakap kerajaan dia Syafi'i warisan dahulu warisan PSS kita cakap apa orang yang memegang kartu buruh banci dan ayat 13 sahaja yang satu perkara berlaku ada baru Kita mau cari itu original. Yang memegang palsu siapa kita warisan yang kita jumpa hantar pulang. yang 10 mili kita di warung Tapi kan warga asing ini dia besarkan PSS bukan dia buruh pendatang asing tadi apa dia buat bila dia saya cakap kerajaan dia saya cakap dia bilang apa mana-mana PTI yang masuk ke Sabah kerja haram kerja secara haram masih secara haram coba kamu katakan boleh datang kepada Serikat Sabah memohonkan warga asing bisa daftarkan kau bayar datang orang bayar jangan malu kan kamu paham Sudah itu kamu dikasihkan warga asing, maka kamu boleh bekerja di sana. Sebab sekurang-kurangnya konon untuk tujuan pendataan. jangan kamu malu angkat tangan jadi saya mau tanya dengan orang lain kalau kamu pikir logiknya kan warga asing memburukah atau menambah mana kamu paham kasih kuat sebab lain memburukah menambah Kamu yang cakap, bukan saya cakap. paham sama paham kan warga asing menambah sebab orang yang masuk secara haram kerja secara haram kan warga asing yang bukan dia saja memohonkan warga asing bayar duit sedikit akhirnya dapatkan warga asing sudah boleh kerja menambah sementara sama ini daripada mana kamu ingat dahulu bisa apa jabatan statistik Malaysia jabatan warga asing untuk tidak untuk tahun 2024 kamu ingat itu jabatan statistik Malaysia cakap bukan warisan cakap bukan hadis zaman cakap jabatan statistik Malaysia terkena dengan isu untuk tahun 2024 bilangan warga asing di Sabah telah merekodkan jumlah paling tinggi dalam sejarah Malaysia dalam sejarah Sabah sejak hasil daripada siasatan Malaysia ini merdeka dipendekkan cerita tinggi dalam sejarah tahu sejarahnya apa sekarang saya mau tanya dengan orang Danau siapa masyarakatnya warisan kajian yang ada di Sabah di mana sudah pusing dia berani siapa masyarakatnya warisan kajian yang pasal celarian perang di sana kamu jawab tahun 70 berlaku perang di Filipina itu yang ketiga tapi kita dulu masalah PTI warisan bilang PTI Syafi'i lahir di Palestina bila berperang Palestina sama Israel apa berlaku
15 hari. Masa sama Datuk Syafie ditahan dari waktu saya 15 hari. Saya lagi nanya pada Datuk Syafie. Presiden dicadang Waktu kami sudah disiasat. jawatan 300 orang saksi dipanggil, tidak ada satu orang pun 300 orang yang dipanggil ini yang mengatakan bahwa ada orang kasih duit sama Datuk Syafie. Tidak ada. Bila pilihan raya, kalau dia bisa menaju, kalau dia Rumah kami sudah disapu, harta kami sudah diperiksa. diketuk, saya bilang rumah honester. Dia berlaku Perubahan kerajaan. dia salah. Saya bilang kau kenapa kau ketuk? Dia Kalian duit di dalam. Saya bilang kau pakai blok, sakit tangan duit. ada cadangan untuk kali ini kan. Dia ketuk pintu, mama naik pintu, sikit masuk bilik. Saya bilang kau cek. So dia cakap mau buru pendatang. Rumah Datuk Syafie pun sama. Sudah cek, duit tidak tahu kita mau buru itu pendatang asing yang Tuan, 1 poin dimasuknya. So saya mau tanya, Ada video? kalau dalam situasi begitu teruskan atau tidak teruskan? Ada saksi? Tiada. Sebab kita mau. Ada pengakuan? Tiada. Ada video Datuk Syafie? Tiada. Adakah yang 300 tadi ada bukti macam saya apa tidak salah? Tiada. Tinggal di Sabah, kerja di Sabah sudah jelas. Mau tidak? Betul kan tidak? Mau tidak? Yang dapat video viral ini, maka ada pengakuan kan tidak? Saya mau tanya dengan orang-orang. Maka bisa dapat sebelum pas tahu. Itu wayang menteri dapat video kamu belum nampak masih asli boleh diteruskan. Tapi ini sudah dapat. Presiden Sabah. Kalau sebutkan presiden. Dia mengaku potensi sedang kasih ini. Saya sudah bayar bersama. Ada wayang dalam cakap kasih bayar peringkat dengan nama saya tidak sebut. Ada wayang dalam cakap kamu selesai tanah sama. Kau bungkus presiden. Ada wayang dalam cakap pas sementara saya sekarang panas. Kamu selelo. Kali ini sementara. Lepas itu ditanya, ini semua kerja apakah ada orang yang mencuri warisan yang salah? Sebab itu namanya pas sementara. Kamu yang mencuri, kamu punya pemimpin, punya video, bukan warisan. Oh ini semua bukan, ini adalah agenda parti pembangkang. Berlalu kamu yang mencuri, kamu punya video, warisan punya saya. Dikasih BSS. Macam ini. Difitnah, Diorang berapa dulu? Diorang joli sana BSS. warisan sama. Kasih IC. Akan kasih kawan-kawan. Tonton apa saya membagi tahu. Inilah kerajaan Ciares yang menutup warisan karena ingin menutup kegagalan mereka. Tidak, warisan punya salah. Bila kita kalah, saya bagi tahu dengan Datuk Sri. Contoh saya mau bagi tahu, pasal kes salah surat Sabah. Ingat dulu kes Datuk Najib. Kau masukkan, jangan teruskan. Kes Datuk Najib, Model di Bayu sekarang dalam mahkamah siapa? Sampai pada teruskan. Saya mau bagi tahu kamu ini adalah presiden dahulu pendatang asing tanpa izin. Datuk Sri Syafie bersuara betul tak? Teruskan cadangan dan simpan. Dia bantah, dia suarakan Orang dipecat daripada apa? siapa yang mempertahankan Datuk Najib masa itu? Nah inilah Haji semua Ahmad Siddiq. Inilah pemimpin-pemimpin yang mempertahankan Datuk Najib. Kamu ingat? Haji, warisan kalah. Pecah lagi Datuk Syafie, pengkhianat kepada perjuangan Orangnya. Mamitnya saja. Aku pernah keluarin, tapi takdir Tuhan. Mana Datuk Najib sekarang? Bila mereka mana Datuk Najib sekarang? Penjara masa dia perdana
kita akan heret mereka-mereka ini ke pengadilan. Kerajaan negeri yang akan mengheret mereka ke pengadilan. Jadi tuan-tuan dan puan, ini isu di Sabah. Penyakit paling utama adalah isu rasuah. Kenapa? Sebab orang yang masuk masalah ini masalah rasuah, kerja secara haram. Sabah ada masalah elektrik, rasuah. Kerajaan Jares memohon jalan kita macam liburan, rasuah. Akhirnya dapatkan warga asing sudah boleh kerja. Hasil kita diangkat keluar, rakyat Sabah tidak ada kerja karena rasuah. Kamu percaya tidak? Apa Jabatan Statistik Malaysia cakap? Mau menyelesaikan masalah Sabah, Selesaikan isu rasuah ini. Setuju kan tidak setuju? Jabatan Statistik Malaysia itulah cancel paling teruk yang disebut dengan Sabah. Jadi seumpama Jabatan Statistik Malaysia dari zaman dahulu sampai sekarang 24 bilangan warisan diberikan komitmen Datuk Seri Syafiee sudah mengatakan dengan jelas tinggi yang bisa terjadi kerajaan Malaysia. kita akan reform kerajaan kita akan letakkan pegawai SPRM di semua pejabat ketua menteri pejabat menteri-menteri di peringkat tinggi Sabah agar mengelakkan isu rasuah dan cara tidak kuasa yang dilakukan di Sabah. Setuju ke tidak? Kamu ingin mengurangi rasuah ke tidak? Mau ke tidak? Tak mau. Siapa masyarakat Kiai? Warisan kajian. Kau bilang kau tidak mau pertahankan rasuah. Masalah kita kalau begitu. Jadi tuan-tuan dan puan, saya hanya dialog semua sini. Saya sebenarnya Warisan bilang Kiai. lebih suka kepada dialog. Tanya. Ada benda kamu mau tanya, silakan tanya. Ada benda yang bisa cakap apa? Tidak ada tapis tapis. Kamu kalau tanya warisan masuklah dalam Kiai. Tidak ada tapis tapis. Warisan masuk Kiai. Sebab kenapa saya mau orang Sabah, terutama orang relawan di atas ini agar isu rohan ini hilang jelas dan paham apa yang perjuangan negara. Berkenaan dengan isu rasuah tadi jangan bimbang. Komitmen kita saya sudah jelaskan dan Sri Syafiee pun sudah menyebutkan tentang isu rasuah dan salah guna kuasa. Kita akan beras isu rasuah habis-habisan di peringkat negeri Sabah. InsyaAllah kalau kita menjadi kerajaan. Jadi tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian, last point. Isu yang paling penting yang saya mau datang ke sini ini paling. Pilihan raya ini Syafiee pakai baju oranye. Ada banyak strategi yang dimainkan oleh mereka. Sebab itu kita sudah memastikan akan kerajaan warisan Jares dinaikkan. Sebab bahaya. Kalau ada pemimpin Jares, ajak PH bukan. Kamu benar PH sudah menghakikan bahwa mereka akan bekerja sama dengan Jares. Kamu dah dengar kan? Kita pentas di sana. Dengarkan. Dan Haji Ibu sudah kita Pilih dengan sakau berapa? sebenarnya PH dengan JRS akan Kalau berani hancur di rumah Datuk Haji. betul kan tidak? Haji sekarang. Mananya apa? Di mana PH tadi JRS tidak lawan. Saya mau bagi tahu. Mana JRS tadi PH tidak lawan. Betul kan tidak? Satu orang datang. Tunggu di luar. Kamu tengok. Dalam masa yang Satu lagi datang satu orang. Zahid Hamidiyah Haji Anwar mengucapkan Siapa yang berani lawan? bahwa PH dan BN perlu orang cerdas. Saya ingat maksudnya PH dan BN juga perlu bekerja sama dalam pilihan raya yang akan datang. Mananya apa? Mereka di mana BH tanding, siapa mau berani? BN bagi tahu ya Tuan Haji. Di mana BN kawan, PH tidak tanding. Saya tidak mau tempat lain. Saya mau lawan Datuk Haji di status. PH dengan JRS berkawan, PH dengan BN berkawan. Dalam situasi ini siapa paling bila lagi ada campur dah tiga paket tadi PH, JRS kawan, PH dengan BN berkawan, tapi BN dengan JRS berlawan. Supaya kamu dapat bandingkan. Dalam cinta tiga segi Betul tak tidak? siapa yang untung? Pasal semuanya kau Siapa? berani memilih Jares. Topik 1.5 PH yang dengan sebab dua parti utama tidak lawan. Tapi JRS tadi UMNO tadi JRS lawan. Saya tahu di rumah Datuk Haji. Kenapa saya explain cerita ini? Saya mau kamu ingat ya. Asam pagi. Sebab kalau selepas keputusan pilihan raya kedua, Asam pagi. kalau kursi PH dan BN cukup untuk membentuk kerajaan, saya mau tanya dengan Desi Tolong kasih tahu sama kamu agak Haji masih ketua menteri kah? Atau ada apa? Cerita pasal itu. Sebab kursi PH dan BN sudah cukup untuk membentuk kerajaan, kamu rasa Haji masih kekal ketua menteri kah tidak? 15. Kasih kuat.
mengatakan bahwa ada dan Ciares boleh mencukupkan kursi itu. Saya ulang. Rumah kami sudah diserbu. Saya ulang. Kami sudah diperiksa. Kalau PH dan PN tidak cukup kursi untuk membentuk kerajaan, tapi kursi Ciares boleh mencukupkan gabungan pakai blok. Saya pakai blok. Dia ketua di rumah naik pilih sini masuk pilih cek kocek. Ada cakap Haji, ada cakap PH. Rumah Datuk Syafiq pun sama. Tuan dan puan, sudah cek kamu ingat dan bikin berdiri. Kamu pulang, kamu tanya hati kamu. Jangan kamu dengar cakap saya, tapi saya mau kamu pulang, kamu pikir pada hari ini. Tidak ada. 8 video yang saya setia tadi. Ada pengakuan. Saya tidak heran kalau itu dijadikan Ada video Indonesia ini. Tiada. Haji Ji, kau ikut sini. Bentuk kerajaan dengan pilih. Kalau tidak, azab bagi datang sedikit sama. Betul kan tidak? Video itu akan bakal menjadi insurans mereka. Ada pengakuan kan tidak? Saya bertanya dengan orang-orang. Masalahnya sebab itu tuan-tuan, kita sebagai orang Sabah, strategi untuk mereka untuk memegang kuasa di negeri Sabah itu banyak. Sebab itu kita orang Sabah mesti mau ingat dan lihat situasi. Saya sebagai orang PH dan PN tidak cukup kursi untuk membentuk kerajaan. Ciares boleh melengkapkan penggabungan. Ada poin di dalam jangan esok kami hairan. Kalau video ini bakal dijadikan senjata untuk memungut pemimpin-pemimpin Ciares. Kau join sini. Kalau tidak, azab Lepas itu kita semua itu siapa bangga? Dia orang yang mencuri. Setuju kan tidak? Setuju kan tidak? Oh yang mencuri. Dia orang setuju. Mana bukan saya cakap. Dia orang cakap. Ini semua bukan. Ini adalah agenda parti. Betul tidak? Untuk usahkan Ciares. Kamu yang mencuri. Kita mau tanya di video warisan. Dalam pilihan raya kali ini, Macam ini. setuju tidak orang Kampung Lohan? Dia orang Bahwa pilihan raya kali ini kita mau bupati tempatan pemerintah Sabah. Setuju kan tidak? Cukup kan tidak sudah? Bupati Malaya cukup kan tidak? kerajaan Ciares yang menunggu. Kalau mau bupati tempatan kegagalan mereka memerintah negeri Sabah, hanya ada dua. Contoh saya mau bagi Ciares, kes rasa warisan. Ingat dulu kes Datuk Najib. Kes Datuk Najib. Di antara dua parti. Tadi saya sudah bagi kamu senario. Masalah kita dengan Ciares, saya sebagai personal presiden. Kalau selepas pilihan raya Haji Ji masih dia suarakan, saya kecewa, tapi saya kecewa saya. Siapa yang mempertahankan? Kalau saya kecewa saya tidak ada masalah. Inilah pemimpin yang mempertahankan. Yang sakitnya, Kamu ingat? kalau selepas pilihan raya Parti Melayu kembali Pengkhianat kepada perjuangan dalam kuasa di negeri Sabah, itulah yang paling sakit. Nah, saya punya kerisauan. Mana Datuk Najib? Kalau kamu bagi kursi kayu di kamu dengan hati sekarang, apa jaminan yang orang tidak akan bawa kursi itu untuk bentuk kerajaan dengan PH? Sedangkan pemimpin mereka sudah jelas mengatakan bahwa PH dan Ciares akan bekerja sama dalam pilihan raya yang akan datang. So, tuan-tuan, tidak payah kamu jawab di sini, kamu flash, kamu tanya hati kamu, tanya diri kamu, apa yang saya perlu lakukan untuk negeri Sabah? Adakah peranan yang saya boleh mainkan untuk saya mengubah nasib anak cucu kita di negeri Sabah? At least dalam tempo 5 tahun, kalau kita jelas apa yang kita mau, tuan-tuan dan puan-puan, tidak ada parti lain melainkan parti warisan Sabah. Hari ini kita suarakan. Video Paham tidak, Pak? ada saksi yang Jadi saya harap selepas acara ini keluar, kalau undang-undang terangkan dengan kaum kerabat keluarga kita, sahabat-sahabat kita yang ada di luar sana yang tidak sempat datang, pahamkan kepada mereka bahwa kalau dia tidak bisa meletakkan parti tempatan sebagai kuasa kelihatan tertutup, kita gunakan mahkamah rakyat. Ingat, kerajaan Ciares dalam pilihan raya bahwa insya-Allah bakal warisan menunjukkan masa menjadi depan. kerajaan. Kita akan buka. Kalau mau parti tempatan, tidak banyak pilihan, hanya ada dua. Kerajaan warisan Apapun tingkah perpaduan tuan-tuan dan puan, ini adalah parti yang digunakan untuk memecahkan mereka ini ke muka pengadilan kerajaan. Yang mereka tahu yang ada gunanya mereka ke muka pengadilan. Setuju saya tidak? Bisa tidak? Saya tidak. Jadi tuan-tuan dan puan, ini tapi sama penyakit yang mereka dalam isu boleh
warisan saya, Paliman Sepangga. Sabah ada masalah elektrik. Warisan cuma karena 16 undi. Jalan kita macam di bulan rasuah. Tapi karena ada satu pati yang mengacau, dia tarik 100.000 dan rakyat Sabah undi. tidak kerja. Karena rasuah. Melibatkan Barisan Nasional Menang. So jangan kamu mengkecilkan peranan PIS, selesaikan bantuan, pada kesediaan, Pati Harapan, itulah cancel paling. Jangan mengkecilkan. Sabah. Karena peranan mereka bukan untuk menang, mereka tahu zaman dahulu sampai sekarang. Tapi kalau ada 5 pati warisan kecil, satu pati ada 200 sudah mengatakan 5 pati hampir 1.000 warisan 1.000 pati yang dibawa lari boleh menetapkan pada pati mana yang boleh menang di kawasan Pejabat menteri-menteri. sebab itu bagi tahu sama keluarga dibenarkan isu rasuah dan pati PIS, pati perpaduan, jangan mengecilkan peranan mereka karena pecah dan perintah ini masyarakat baru sudah dilakukan sejak maju lagi. Maka maklumkan kepada mereka jangan hasilkan undi pada pati yang kita tahu tidak akan menang. Namun boleh membuat corak dan keputusan pilihan raya yang berlaku di kawasan ini. Paham tidak? Ada dialog tanya. Jadi inilah harapan saya. Ada benda kamu mau tanya, silakan tanya. Ada, tiada mungkin kita teruskan saja. Tidak ada sebagai yang saya ambil tugas atensi, saya buka. Kenapa saya Dewan ini sesi soal jawab kalau ada soalan yang tuan-tuan ingin tanyakan. Jelas ada perkara-perkara yang membusukkan pemikiran berkenaan dengan itu. Saya buka lah, jangan tiba. Dewan ini kita sesuai kalau ada mikrofon lagi. Ada. So siapa yang tanya angkat tangan bagi tahu sama kita mana dan menjelaskan pada suap habis-habisan dipersilakan dan dari Sabah. Insyaallah kalau kita menjadi kerajaan. Oke, terima kasih. Ini paling Saya klarifikasi dan raya supaya ada banyak strategi yang apakah dimainkan. istana Aku bagi dia orang Soalan yang gini dah. Ini berkenaan dengan parti baru yaitu Parti Impian. Yang saya dengar dalam Dia media sudah mengumumkan bahwa mereka dia kata si Parti Impian ini adalah kajian pada bersalaman dengan pemenangan dan haji dan akan diganggu oleh kita haji. rasa selesai. Jadi adakah ini benar atau Sebenarnya tidak? Terima kasih. Oke, soalan dia adakah Parti Impian, Parti Harapan, ada orang tanya, mananya apa? Dia ada menjelaskan juga tadi, CRS tidak lawan. Mana strategi pecah dan perintah ini bukan betul tidak? Dan kita tidak heran dalam masa saya sebutkan tadi, bukan saya dari hari saya sebelum ini pun Anwar pun cakap. Sudah banyak parti-parti yang muncul macam cendawan yang pilihan raya itu bergerak seiringan dan keputusan pilihan raya lepas bagaimana yang saya explain tadi juga dalam raya sama dalam ada satu parti kecil mana yang bertanding di dalam raya dapat 1.000 ini BN tidak lawan dan mengakibatkan warisan dalam 15 tahun BN tidak tanding dan itu akhirnya karena mereka tanding 1.600 ini mengakibatkan keputusan BN dan JRS karena menaik memehaj pada Barisan Nasional. Dalam situasi ini dari saya itu saya cepat mau membunuh siapa dalam di belakangnya tidak penting sama yang mendalangi ini cukup sekadar kita mengetahui bahwa strategi pecah dan perintah itu bukan perkara baru dengan JRS tetapi kita di Sabah mesti ada clarity kita apa yang kita mau dalam situasi politik ini di Sabah saya sebutkan tadi 5 pilihan saja siapa? BN, PH, JRS, PBS semesta warisan sebab dua yang lain-lain atau parti kecil tapi JRS tadi yang bukan juga saya mau cakap dia parti nyamuk tapi dia boleh mengubah macam ini nyamuk ini orang cakap kecil saya mau kamu ingat tapi bahaya kalau nyamuk ini sini kau boleh jadi kena tempat minuman kau tidak ubah kau boleh mati dan betul tidak cukup jangan mengecilkan kepada parti nyamuk nyamuk boleh membunuh kamu agak ajik sebab itu yang penting kita tahu bagaimana cara untuk mencegahnya sebab kalau tidak ada kreasi dalam apa yang kita bentuk kerajaan kita ada rasa ajik masih kekal ketua menteri kan tidak jangan bimbang kepada parti yang kecil-kecil ketua menteri kan tidak yang penting kita keluar sana maklumkan kepada masyarakat kita kamu tahu parti ini tidak boleh menang dalam situasi PH dan BN pastikan saja bahwa pilihan kita hanya kepada 5 tadi dan sebab inilah yang
kita mau punya bersama sebagaimana gabungan impian dan hasrat perjuangan Pati Bersatu-Sama dahulu waktu mereka ditemukan. Maka kalau kita meyakini Pati Warisan, jangan ada jaga Pati Warisan. Insya Allah kita akan mengubah sama. Oke, terima kasih dengan solat dan pikir pulang. Sedang saja kita. Terima kasih dengan Karena kamu benar cakap saya, tapi sino kamu pulang kamu pikir. Saya Sabri bin Ahmad. 8 video yang saya sebut tadi. Cina yang berkulit. Saya tidak heran kalau ini dijadikan Mengajukan 2 soalan kepada Ajiji. Dato'. Kau ikut Yang pertama, bentuk kerajaan dengan adakah kemungkinan Parti Warisan akan bekerjasama dengan mana-mana parti sebelum video itu akan bakal menjadi isu. Yang kedua, berapakah jumlah korupsi Masalahnya sebab itu tuan-tuan, sangat kita sebagai orang Sabah strategi mereka untuk membuka pasar di negeri Sabah ini banyak. tidak termasuk Sebab itu kita orang Sabah mesti membuka dan lihat apa. Oke, soalan dia, ada tidak posibiliti Warisan bekerja sama dengan mana-mana parti sebelum pilihan raya? Saya ulang, kalau dari Indonesia Pisco dalam konteks pilihan raya negeri, Warisan tidak akan bekerja sama dengan mana-mana parti. Setuju kan tidak? Setuju kan tidak? Parti nasional bagi komisi. Dia orang setuju, mereka bukan saya. PHO dia juga tidak ada. Oke, sampai saya ulang. Saya ulang. Warisan tidak akan bekerja sama dengan mana-mana parti dalam pilihan raya nasional dalam pilihan raya negeri akan datang. Tidak jelas, tidak jelas. Bahwa pilihan raya kali ini kita mau parti pemerintah Sabah. Setuju kan tidak? Kalau mau menjadi karo. Oke, sampai. Saya ulang. Kalau mau dalam konteks pilihan raya negeri Sabah, Warisan telah mengumumkan bahwa Warisan tidak akan bekerja sama dengan mana-mana parti daripada nasional untuk pilihan raya negeri akan datang. Di antara itu saja saya sudah bagi kamu sinar. Kedua, masalah di tempatan. Saya dibagi sebagai tempatan. Yang berhormat dan Indonesia Pisco adalah mengumumkan pada dawai wilayah yang sudah mengumumkan sehingga kursi dibubarkan. Warisan akan sentiasa membuka pintu rundingannya kepada parti tempatan sahaja. Kalau belum parti itu pun dengan parti tempatan yang tidak terlibat dengan rasuah dan salah guna kuasa. Dan jika tidak ada parti tempatan yang mempunyai jiwa dan prinsip dan perjuangan pasal warisan mengatakan bahwa piagam warisan ada tidak ada untuk ini solo dalam pilihan raya maksudnya di sini sehingga dibubarkan sebelum apa yang saya bubarkan sehingga dibubarkan warisan akan sentiasa untuk mengubah dengan pada tempatan dengan syarat parti tempatan ini balik dengan isu sabat dan masa dan rasuah dari pelatihan tempatan ini juga warisan ini mempunyai prinsip dan ketegasan bahwa dia berusaha untuk memperjuangkan hak dan kepentingan rakyat Indonesia. Dan kalau tiada parti yang berani macam warisan, maka warisan akan seperti solo dalam pilihan raya kepada mereka. Bahwa kalau dia tidak bisa ada soalan-soalan yang paling kuasa, TikTok tanya, live tanya, depan-depan tanya. So saya harap itu tolong kasih viral sampai menentukan. Oke? Oke, terima kasih. Kalau mau soalan kedua tadi berkenaan dengan apa? Apa buktinya berapa perpaduan kan? Tuan-tuan apa? Ya, parti yang digunakan. Berapa wilayah kursi yang warisan pertandingkan? Sebenarnya yang mereka lawan kita. Kalau saya sebut di sini ditahu oleh lawan kita seperti itu, seperti yang fisik sama kau lepas ini. Cuma bila saya cakap kita pergi Solo, bagaimana kau paham lah itu? Itu kan tidak? Kan kalau kita cakap kita pergi Solo, saya tidak main jawab. Siapa tahu sudah? Betul tidak? Jadi lepas inilah saya bisa cakap. Tapi karena ada parti yang mengacau, next 116
yang mencabar sedikit warisan nasional. Kalau ada soal yang mencabar, nanti kau sakit mana soal orang lain dulu. Oke. Sisa ini mau biasa saja. Jangan perkecilkan. Karena peranan mereka. Oke, satu soalan lagi. Yang sebenarnya jawaban soalan ini saya tahu, tetapi lebih baik soalan ini dijawab sendiri oleh Dato' Ajis berkaitan dengan isu apabila warisan kelak warisan akan memberikan pulau. Sebab itu bagi tahu sama keluarga kita. Ini yang dimainkan sekarang. Jadi silakan jawab. Bagi perpaduan jangan perkecilkan peranan pecah dan satu tuduhan. Ini bukan perkara yang dulu dimainkan oleh mereka kononnya dulu waktu warisan kerajaan kita kepada pulau. Jangan basirkan sama pikiran mati. Yang itu merupakan satu tuduhan yang tidak betul dan keputusan. Sebab itu saya jawab dengan Dato' Haji Ji. Kamu ketua menteri sekarang kamu mempunyai akses kepada semua minit-minit mesyuarat kerajaan. Betul tidak? Semua mesyuarat kerajaan. Betul tidak? Semua minit kabinet kah, semua minit kementerian kah, GRS ada akses. Betul tidak? Dewan ini. Sekarang saya mau jawab dengan GRS. Ada soalan. Oleh kerana kamu ada kuasa akses kepada minit perkara-perkara yang diputuskan dengan saya pikiran. Mana waktu zaman saya dan GRS yang ada membincangkan dalam minit mesyuarat itu cadangan untuk memberikan pulau kepada rakyat. Kalau ada hari ini saya minta jawatan dalam warisan. Dipersilakan. Kenapa lah saudara tadi sisa yang menjelaskan? Oke. Tuduhan mengatakan bahawa warisan kononnya mencadangkan agar memberikan pulau kepada PTI. Sebenarnya ini adalah satu tuduhan fitnah. Sebab itu saya cabar kerajaan GRS. Kalau hari ini mereka boleh tunjukkan kepada saya ada dalam kabinet mesyuarat kabinet minit mesyuarat kerajaan yang jelas membincangkan bahawa cadangan memberikan pulau kepada PTI. Kalau ada minit itu tunjukkan kepada saya. Kalau ada saya resign daripada warisan. Oke. Sebab tidak ada isunya dulu. Kalau saya mau explain, sebenarnya dia begini. Waktu dalam satu mesyuarat, lepas satu mesyuarat strategi pencarian ada sidang media. Biasalah, normally kalau menteri lepas satu program di mesyuarat akan ada sidang media. So masa itu pegawai negara yang bertanya yang muncul macam tentang isu berkaitan dengan kepadatan dan lepas bagaimana yang saya explain pelarian ini. Status besar yang orang tidak ada dokumen ini sama ini. Sebab dahulu kerajaan ada beberapa tanah-tanah pusat-pusat penempatan yang ditujukan khusus untuk menempatkan orang-orang yang tidak ada dokumen dan tidak ada dokumen tadi. Banci dan ayat 13. Dari contoh di Sepanggar ada penempatan telik dalam di belakangnya untuk penempatan telik tidak penting sampai yang disandarkan pun ada, di Kawau ada, di Danau ada, di Labuan ada. Dan tanah-tanah ini diberikan waktu zaman pemerintahan warisan nasional. Apa yang kita mau dalam situasi bukan warisan, sama macam saya sebutkan tadi, penempatan terhitung itu sudah di situ, sudah PNPH, bukan sama warisan. Memang sudah ada di CBS sama setara warisan. Jadi isunya adalah apabila tempat itu sudah overpopulated, sudah terlalu oke, masih bercakap yang tetapi dia boleh jadi macam immigration masa itu memalukan bahwa suka untuk dikawal karena semakin besar sedikitnya kau boleh jadi. Makanya dia bertanya, dia bertanya lagi Datuk Seri, apa kau tidak hormat Datuk Seri? Berkenaan dengan komen daripada NKL yang mengatakan bahawa pusat-pusat penempatan ini semakin sebab itu yang semakin cek, semakin ramai orang di dalam. Kalau kita anggap jadi kalau susah dikawal, bagaimana cara mengawal? Kalau kau mau senang, pindah dalam pulau langsung menjadi pulau kecil. Boleh dipagar pulau. Yang penting kita keluar sana. Tapi itu bukan atas secara keseluruhan dia jawab kalau kamu susah mau kalau bagus kita pergi pindah di pulau di situ. Itu sudah dia cakap. Pastikan sejak dia cakap tidak ada pulau yang tidak ada pulau tidak ada. Sebab inilah yang ini suatu tanda yang awal masa itu oleh kerana tempat sudah
dengan MKM dengan immigration, tanya apa situasi sebenarnya. Sebab ditanya hanya dalam situasi sidang media, bukan dalam mesyuarat kerajaan, bukan dalam mesyuarat kabinet, tidak. Ditanya oleh media masa itu saja. Dan selepas itu kes itu dibayarkan warisan mencadangkan lokasi pulau. Sebab itu saya cabar pemimpin JRS, kamu kerajaan, kamu boleh akses dokumen, minit mesyuarat, tunjukkan dengan saya. Kalau ada kertas cadangan kabinet kang, kementerian kang yang mengatakan warisan ingin mencadangkan satu pulau untuk diberi sama PTI. Jawaban kedua. Oke, saya harap mana sesuatu tadi langsung. Oke, sampai. Oke. Oke, ada lagi? Ada lagi suara? So, kalau tidak ada, saya serahkan pada soalan. Ada soal? Ada tidak prosedur? Jangan nanti kamu menyesal. Oke, apapun wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam konteks pilihan raya ini, warisan tidak akan bekerja sama dengan mana-mana parti. Parti nasional namanya. Oke, maksudnya PHK tidak ada. Oke, Seterusnya, saya ulang. Warisan tidak akan bekerja sama Badan menggunakan batu utama yang terhadap pada tanggal 6 dan 2006. jelas dan tidak jelas. Persilakan Tuan Marmosito untuk menyampaikan cederhati. Dikala-kala mau menyanyi karaoke. Oke, sampai. Saya ulang. Dalam konteks belanja yang bersama, warisan telah mengumumkan bahwa warisan tidak akan bekerja sama dengan mana-mana parti daripada nasional untuk belanja yang akan datang. Ini satu. Kedua, untuk parti tempatan. Ini parti tempatan. Yang Orang Datuk Seri Syafie juga telah mengumumkan pada Dewan Bidara juga sudah mengumumkan sehingga kursi dibubarkan, warisan akan sentiasa membuka pintu pilihannya kepada parti tempatan sahaja. Itu pun dengan parti tempatan yang tidak terpalit dengan isu rasuah dan salah guna kuasa. Dan jika tidak ada parti tempatan yang mempunyai jiwa dan prinsip perjuangan macam warisan, maka warisan tidak akan ada sokong dalam penyampaian. Jangan menyampaikan cederhati sebentar tadi, maka tiba waktunya untuk menyusun kembali dan buang segala kerikil salut di hati. Maaf andai ada salah silap tanpa disadari sepanjang majlis berlangsung. Majlis mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada hadirin dan hadirat yang sudi meluangkan masa bersama-sama memerangkan majlis pada hari ini. Dari mana asalnya usah diusung, kodenya pada membaca. 2, 3 bersama salah tersasut, jangan disimpan di dalam hati. Ubi manis, ubi lagi, kalau ada tanpa dan sekiranya umur panjang direstui, kita pasti ujung kali. Saya, juru acara pada petang ini, yang banyak datang daripada Allah yang berhubung dari kelabahan dunia sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke? Oke, terima kasih.